In asung kalal kinu hi na veu te. Mai ei hi e. Rong kinu jong hi. Henu hoilai, lang khu na nu be kit nau chu na. Lang khu ni vei pa chu lhung am lang khu. Ni vei pa chu na. Ni vei pa. Hi. Ale lou kichai am pi tiam. Keinin ka kisun han chu chu kan nu chai na nu na kikoi. Ale. Oh. Liter atam lut mong mong e. Abon hi ve ta henu. Neo khat chu um di chu. Chu kinu vang chu, jat ham khat tah in ahoi chom lheh e ti thei. Ahi, kati. Tiri, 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 Cindy hong e. Kari kana khong. Ba set, set, oi. Bye, ti, bye. Ai, khai khona, bye. Alo e. Na hi. Kanao chanu nga e. Mama kha. Kahung di a. Kahung di e. Kapa hi mun tin. Suhtheng ding, thip ding. Color kinu ho kan vetsah masang hin. Tin ahung lhung tai na. Tin. Tin jong. Color hi kibang jep lou thil ahi nu tin hi. Akang toh na. Ti ha, neo cha kihi khat ma. 35 mm um e. Hou a lou. Bitas. Chunga um jong le chat lou hi. 35 mm vang ahoi mong mong tai. Tin, athinga dingin na. Kila ro tai. Chu hi, banga ding hi, 70 piece na. 70 piece. Ha? Oh. Hoi sel ta na sel. Hoi sel ta chu nu chu le na. Tin. Hung tai. Tin hung lhung in. Aja na ra mo. Na kisian ngai ring a luhang tabang khan a khon um lou le. Kapa to. Hi lai jol to na. Hi sia hi pansa ding. Hei, hei. Pansa ding. Hei, hei, hei. Alai a ma chum na. Good idea. Ai chi hung kimo la ro lou vai chun Monday le na. Hung kila ro le vang chun ka he tapon na. Chom khat i mansah uvin ti be ri ta chu. Color nu ka he na. Amo color nu na man u hi a na. Hiche hung pi pa jong chu phakei bou ve, i vet vet na le heu. Khat na pi nge ta chu jon choi chu kati. Ye, heno hoiya. Thinner cho ding sop di chu me cho ahi na. Cho ahi sop di chu. Chai pa na chu nu le ta chu. Ai se. Na va se le chu. Cindy. Boy. Um tira boy, um tira. Nei, ama hin, khat, avet nom hi chu. Um tira ta boy, um tira ta. Kei, ha? Tin itira ba, khat bou a hin, i gong lou va, hiche, angal ho hi, ipi kisah na, nei ham kihet lou hi. Tin hung lhung a. Mama kha. Ka chai dam. Chai ta. Kong kap dam nang. Ka hung su, cha. Nang hung thil ta. Tin hung lhung a. na ka tia. Tun hung hung bana chu. Ani sa ni ti hi chu. Ai je ma ha. Final round vat nalai dan chu chi hi. Khat bou kini ana. Ho. Ha? Chu room hi Jinlhun in na. Guest room. Kum na boy. Chu hi la, kum na nau na nga. Room hi se khat sui. Na. Chu hi ka gona pang lou ka ti tin chu hin na. Ka gon thana pang lou. Veranda hung lit jia chu. La ka jo store room dinga ni hot kha bing ham ti le. Mistri pun lunglen ta chi hi ke be pi le. Jinlhun in a pot doh ta. Anu sai nau chu ti te. Ha. Ni pe ho ya nam khat chu ki khang doh. Kibol hin na. Chilang hoi neo khat ki. Ning lang khat che u te kilo ta kho. Final round. Khat vei a chi kit, a chi kit lou kibang lou hi ve ve. Chu khu chi kit ti na hin na. Chi bang lang ho ko. Pa sa sa le. Sa kha khai thei. Chi hi, tu hapta sunga kitong ahin. Kit Monday lang le chung hung khu tam te na. Tin hung hung in. Ja hung khong chu gel ta vin. Chi final. Chi hi te be ta hoi na hi chu. Si si na hi. Ka pa hi thil he he kum. Ma hi pon thom mo. Ka pa vang ka kipah vale. Ma jao lou a vang. Ha ve ta. Tin. Ang han chu ka na ya nam phan a va hut hi. Us, kin kimu lou hi hi chu a ha dan chu. Lung hung ging jap jing hi. Ta hi tin hung thang ai tan. Oh, hilai jol ho ngan nu tau hi. Chi chung jol ho ngan nu tau hi. Ai. Chate la lhei na mau, pun la pho na mau. Dan. Lui jong hi. Se lei vui. Kin hung lhung thua ka kipan le. In chu, tu kah sunga ding hi chan hin kichai in. Jing hapta le. Chi hi tin hung kikhon, tin hung kikhu doh lang la le ve kit tau tin. Hin update jing in tia comment a hin tin phone a jong, pia in sei, in vetsah jing u ti jong um ahi a chu na. Ka hung kikhalah sah jep ahin. Kan vetsah tan, taona hi pang jing uvin. Pathen in phasah le i jou uva. Asunga Pathen vahchoi la hin tin. Pathen thu hi jong hung kisuh da, hung kisa a. Ta chu, chin sunga kona hi, nam mipite phatchomna thei ding. Pathen in la tamtah in pia, thu tamtah jong in geldoh sah a. Hitia chu ka hung kimanchah ding asunga Pathen kan thangvah a. Ka chate toh ka insunga guitar sai a tum ging toh thua. Pathen vahchoi la kan sah diu hi. Nga le la hin, keiho jong ka kipah uvin, hin via, taona hung pang ho jouse chunga kipah thu kan seiyin, tuna ka kipana jong hi, sei louvin, ka lung anom thei pon a chu, tin hung lhung thu ho, tin jong ahoi tah ahitan, tin hi 35 mm hi, mo thu hoi te hi, 35 mm ho hi, tah tin ahoi loi hitan na. Chu khu na. Sang mama hi. Sao jal di. Chu veranda hi. Chulai hi tin, chulai khu, tin hung kikhen ta dang si hung ong that ding. Tin hung kimu a. Ba sa la nom ta. Hung kimu de. Hai. Kei jong kin khat a gachi ka hin. Ka chena in ka neh chai ka hung le. Natong hon um ta hih in na. Tu hapta sunga i tohdoh ho chan hi rong kipe hin. Ai, na lhen ha dan dan chu. Thini rai kisopna. Rong kipe tin jong lang bang si hi. Get chai u hitan. Jing hapta le chung jong. Tin ho jousen khu chai hon nang le kot tu phat. Tin kot hung kitun tin, window hung kitun tin. Sot ta pon te. Pathen in phasah le. Nucha hi mom pui na. Chun, eima mihem hina lunggel a chu. Hoilanga kilai pi ti diham ti chu. Ahinla. Pathen lungset la jal a bon hichan a kilhun le. Pathen in pha eisah pi le. Tukum sunga jong hung kijou mai thei na. Chun taona na pang pang u te. Kapa in kanu le kapan jong. Nga la la nei te kanu le kapa vang vang ni. La hai to ni. Kanu le kapa jal in Pathen kathangvah in. Sun tin chibai le jan tin mangpha.